Tuni hin video thah khat ana sem kit tauvin, hiche video pen chu ahile tu tadi a hi lak mama in, social media a hi hen lang ahilou le Twitter a ana dom jing un na, hiche Bimol Akoijam hin athusei hi, hiche pen hi ina ledoh khom diu hin tin, aman aseina hin, ipi ham, Koubru kal ding chungchang thu a ho hi asei hi na, chu thu chu kan sei khom ding hin tin, ipi le a video hi ana ve u tivin, a video i vet chai teng leu, MP Bimol Akoijam hin ipi asei a, ipi ipi asei ham ti chu ina vet khom uva, ina ledoh khom diu hin tin, no. Ahijongle tuhin imacha dang sei tam talouvin, a video hi ana ve pai u tivin, a video hi vet chai teng leu ina kihoulim khom diu ahi. Ipi le a video hi ana ve u te, guys. ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯐꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? This is not a Kuki and Meitei problem, that Meiteis cannot go to Thangjing or Koubru is not a issue of community problem. This should be taken up fundamentally as a constitutional issue, right of the citizens. It is the issue of governance. ꯑꯗꯨꯗ implicate ꯇꯧꯕ community ꯑꯅꯤ relation ꯗꯨ, that is, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ enforce ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯒꯤ movement ꯗ national highway ꯍꯥꯏꯁꯦ, it's a national property ꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ blackmail ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? Everything is turned into a Kuki Meitei issue. This is the issue of governance. This is the issue of political question and decision. If you do not have it, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ deflect ꯇꯧꯕꯗꯧ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ President rule, I think intention of our governor is, I think he is a very experienced administrator. So I am hoping that he would do more. ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ, free movement ꯇꯧꯒꯅꯦꯅ꯫ I think it should be enforced with the political will. I think the return of the IDPs within the free movement is all depends on the political will of the government of India. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ direct ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ proxy government ꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Don't push it under the carpet. I will not allow it to be pushed under the carpet. Problem say normal ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, IDP ꯒꯤ problem ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ type ꯇ ꯎꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯅꯣꯏ remind ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ Second, IDP ꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯖꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ issue ꯁꯦ ꯁꯟꯇꯥꯏꯅꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ, ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ꯫ Tua chu video ho chu ina vet chai soh kei ding ka tahsan tai na. Chulai a seina hin, Bimol Akoijam hin India mi sa khat, Pathen houna mun khat a thegu kijada hi thil hithei lou khat ahi e, tia hi asei hi. Na hiche hi Meitei Kuki kigal ji ahipoi. India danpi dungjuia India mi le sa khat chu holy beh a koima kikhah thei lou ahi. Central government in jong force a, ahon a hiche achesah ding ahi. Highway free movement jong hiche hi Kuki Meitei thu ahipoi tia hi asei hi na. Highway hi mipi a ahin tua government pa jong hi hiche thu ho hi experience nei mama khat ahin, Jammu and Kashmir a Amarnath lai ho ding kijada tobang ahi ati hi na. Jammu and Kashmir a Hindu ho lai ho ding kijada chu central government in sepai alag alag a asol lut a Hindu ho lai ho ahousah u. Hitobang a chu Manipur a Koubru le Thangjing a jong lai ihousah thei u ahi tia hi asei hi na. IDPs ho achen nau kho le veng a jot kit, achen kit tokah se uva gal hi akichai tai, ahilou chamna um tai kiti thei lou ding ahi tia hi asei hi na. Imphal Valley sung bou in hem le thal akiman jing in, ibola thinglhang a kiman lou ham tia hi thudohna anei kit hi na. Chuban le central government in panpi tum anei e ti hetchetna ahi tia hi asei kit in na. Achaina asei chu. Lai chu kaga hap be nom chu imacha. Lai kaga hap be nom chu, tuchung parliament session sunga hi Manipur MP thum hon parliament a asei diu apohdoh ho aseipeh lou jeh a hi Bimol hi lunghang ahi na. Bimol alunghan jeh a hi thuphondoh chu ahile, SoO chungchang thu a thudohna anei le parliament session sunga hi aseipeh lou u ahi. Ama hi ga sei dinga BJP leader ho ahilou le Biren government hi tong ama hi kitoh lou hi na, chi ja ama hin ipi dinga chi hi parliament session a chi cho thu hi apoh lou ham tia hi alunglhai louna asei hi na, achaina ga asei nom chu. Tua chu, hichan chu hin na, ga ledoh thei chu. Nangho nong bula pana top chana neina vetpi jal un kakipah in, nangho jeh a hi hiche YouTube channel ka run jong hi che jou hamham ahin, nangho panda leu chun ka YouTube channel jong hi athi tabang ahitan na. Jong le nahon nei ngailut jal u, nahon nei khohsah jal u, tuni chan in ka channel ho nei vet pi ho jouse chunga hi kipa thu sei jou lou kahin phong in, tunung tuban jong le hitabang a hi nin support jing uva, tibang a hi nin kithopi jing diu kahin temna nom kahin nei in na. Jong le tunia dingin video kaga bol thei, kaga seidoh thei, kaga hilchen thei chu hichan chu tan tin, ipi le phat dang kit dang le kimuto kit taute, jong le tunia dingin hichan in chai tange.